Hi, ciao zusammen, da ist X19. Ich begrüße euch zu Let's Play Saints Row. Ja, ist noch ein cooles Zimmer, das wir da haben. Hauptsache ein PC mit viel Munition nebendran. Old Lady, Munition. Ja, Fernsehen ist wichtig. Ein Raketenwerfer, Munition, Munition, nochmal ein Raketenwerfer. Was? Nein, jetzt nicht jetzt. Chill's mal eins. Da haben wir genug zu essen. Genug Bier auf jeden Fall. Das Essen ist nicht so wichtig. Oh, kann man das mitnehmen? Leider nein. Aber schau mal das da. Nochmal ein Raketenwerfer. Ist praktisch, ja. Voll cool. Alright, wir sind da in. Wo sind wir? Ich weiss es gar nicht mehr, Mann. Wie heisst da die Stadt? Ist das irgendwo angeschrieben? Ah, Steelport, hä? Glaube ich. Okay. Ja, was wollen wir machen? Uns anschauen. Schauen wir mal doch auf den Dings. Wir haben da Aufträge. Theoretisch wäre, glaube ich, nur der da. Das ist ein Add-on, das ist ein ziemlich sicheres Add-on, das ist ziemlich sicher auch ein Add-on. Also, ich bin eigentlich nicht mal sicher bei allen drei, aber ja, ich tendiere dazu. Darum gehen wir zuerst zu Pierce. Also, wir läuten ihn mal an. How's the crew settling in? Man, we gotta get a new place. That studio shit ain't working at all. Oh, spent too much time in posh hotels? I can't help it that the rest of the world treats the Saints right. Doesn't mean we should get soft. I hear you. Listen, how about you and me roll around the city and see what Steelport has to offer? You convinced me. Just meet me at the park. I'll pick you up. Nur ein cooles Schwert. Kann man das rauben? Ich habe irgendwie gerade nicht können auf meine Fahrzeuge zugreifen. Ich weiß nicht, vielleicht ist es die erste Mission, die du nicht kannst. Das letzte Mal haben wir es ja gerade können. Also, pff. Und das, was wir am besten können. Oh, der wäre auch schön. Ich habe gemerkt, es ist ein bisschen schwieriger zum Autos rauben als im GTA. Relax, I'm a Vor allem, wenn man es will ausbremsen. Sie rücksichtslos fahren es einfach vorbei und so. Ah, come on. Oh yeah. Ah, ganz kurz die Musik da. Ah, das ist eher mein Stil, so ein bisschen zum Rumfetzeln. Kann ich rumschiessen? Ja, yeah, komm, rumschiessen. War geil. Geh weg! Ich bin am Schiessen und Musik hören. Geht so nicht auch so, wenn ihr geile Musik hört, müsst ihr einfach rumschiessen, oder? Mach immer. Zürich, man, Street Parade, der, der schiesst, bin ich. So ein Zeichen. Geh mal weg! Ich habe nicht so ein gutes Auto. Oh. Oh, come on. Oh yeah. Yeah. Oh, Source ist gar nicht. Oh, Bullet-Programm, scheißegal. Haben eigentlich schon gesehen, das Bullenauto sieht so stylisch aus. Mir gefällt's mega. Futuristisch. So. Okay. Sound wieder ein bisschen leiser gemacht. Achtung Bullen, schaut das an! Ah, jetzt kommen sie. That was easy. Oh yeah. Okay. Was müssen wir tatschen? Was müssen wir schlägeln? Was müssen wir schiessen? Tontauben. This car could use a little tuning. Let's find the rim jobs and get Ah, it tuned up. was? Ah, scheiße, wir jetzt einfach das Auto tunen. Ja, aber ich will eigentlich. Nein. Nein. Die Musik macht mich hässig! Hey, chill's mal, Cop. Hey, es ist niemand verletzt worden. Bleib easy. Hey, ich bin verletzt worden! Shaundi taking this thing with Gat pretty hard. Okay, wir müssen das go. Yeah, zeig's ihm, Pierce, zeig's ihm! We all are. I know. Genau so. But you're always Wow, pissed der off. wäre auch schön. Bleib mal da, Alter, ich will dich Don't tunen. Worry. Keep an eye on her. Bleib mal da! Du wirst von mir tuned, Baby. How long were you rolling with Gat anyway? Long time. He was there when I first joined the Saints. Shit. What was he like back then? He mellowed with age Ah, until Aisha died. And he was fucking pissed. Was? Ah, ist gerade etwas sehr Schlimmes jetzt gerade in der Geschichte gewesen. Ah ja, Johnny ist ja tot gewesen. Was? Ich weiß es nicht. Ich hab's nicht gehört. Ich bin beschäftigt gewesen mit geilen Auto auch. Ja, was machst du? Was machst du jetzt, Pierce? Wir sind jetzt am Chillen, Mann. Jetzt am Cruise chillen. Oh Mann, ist die stüssigste. Oh, eben, jedes kleine Ding bewegt mich gerade. Oh. Oh yeah! Der ist so cool! Ich hoffe nur, ich bringe ein lebendiges Ziel. Ah ja. Übelster Dubstep! Schau dir an, yeah man! Du hast den Beat da! Schau mal, lass genauer her. Hure geiles Lied, sorry. Nein, hure geil nicht, aber es ist geil, dass so etwas in einem Game vorkommt. Einfach, ja. Okay, also, kennt ihr der dunkle Turm? Wahrscheinlich nicht, hä? Der dunkle Turm, das ist, ja, ich habe sicher schon davon erzählt und so. Ah fuck, das wollte ich eigentlich nicht wollen. Richtig, nein. So. Da gibt es niedere Männer. Und die niederen Männer sind immer hure übelst auffällig. Und hure übelst auffällige Autos und so eins will ich jetzt eigentlich auch. Na komm, nehmen wir uns her. Und ich bin jetzt so ein niederer Mann, Mann. Ich sehe gar kein Licht unten. Was willst du mich verarschen? Farbgitter. Ah, whatever. Wenn ich nichts gesehen habe, brauche ich es auch nicht. Und ich will noch verstärkten Rahmen. Bei mir ist das hure wichtig. Ein verbesserter Rahmen ist der Schlüssel dazu, dass dein Fahrzeug unglaubliches Leid übersteht. Genau, richtig für mich. Bevor es explodiert und zu Schrott zerfällt. Ja, nehmen wir noch einen. Unglaubliches Leid. Herrlich. Car's got some more style. Now it's our turn. Head to Planet Saints. I don't know, man. That's like wearing the band's T-shirt to the concert. Nothing wrong with wanting to look good. Geh weg! Always look good. Schön Auto. We need some driving music. See if you can find something good. Was ist das? Wieso schaltet? Oh nein, ja, sie hören jetzt zusammen Musik, sorry. Jetzt sind sie zusammen am Singen. This was my high school, right? High School. Das ist schon ein easy Lied. Cause you stole it. Das sind im Fall sie. Das bin nicht ich. Oh. Ah, whatever. Ah, komm, wir singen noch ein bisschen, was? Machen wir noch eine Runde um den Block. Wir haben die Zeit. Ey. Ja, ich bin nicht der beste Fahrer. Ah, jetzt ist genug, komm. Tschüss. Wow, was habe ich für Türen, Mann? Uhuhu. Gar nicht gesehen vorher. Okay. Ist das unser Place? Unser Place to be? Ah, was? Nein, ich will eigentlich nichts anderes, Mann. Was haben wir für Brüllen? Ich will eigentlich schon Alucard brüllen, leider. Oh, nein, das ist eben wirklich seine. Gogo-Kleid. Johnny Gat, Maskottenanzug. Ah, wachsen. Ah, das will ich nicht. Kleiderschrank. Ach komm, wir brauchen nichts, Mann. Ich sehe gut aus, so wie ich bin. Ich mache es anders mal anders. Roter Mantel ist stylisch. Du kannst deinen Respekt steigern. Ja, ich weiß, es ist wichtig. Wir verändern uns auch genug, aber. Was hat der für Probleme? Ah, yeah. Hey, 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 hey. Au. Das passiert mit dir, wenn du bei mir ins Auto reinfährst, Mann. Weißt, hast du gesehen, was ich dem anderen gemacht habe? Hast du gesehen, Mann? Hast du gesehen, Mann? Saints! Okay, ich muss Kleidung kaufen. Also wir kaufen uns Schuhe. Und zwar so richtige Stiefel. Nein, nicht so Stiefel. Sättig wäre cool. Nein, das sind ja Damenkampfstiefel. Ich habe zuerst das Bild angeschaut. Hexenstiefel. Ja, das bestimmt. Mörder absetzen, ja. Was will ich denn? Was wollt ihr? Was will ich? Komm, ich nehme einfach normale, so Ultras, hä? Ah, ich bin vor allem in Rot. Zeitfahr. Schuhbändel, komm, das machen wir schwarz. So ein krasser Kontrast mit drin. Rot-schwarz und Drittfarbe. Nochmal ein Rotton fast, oder? Was habe ich noch an? Ja. Jetzt mal schauen, wie es so insgesamt aussieht. Was? Oh. Wow! Ja, wow, ich muss jetzt nackig kämpfen, Mann, wie der Eddie. Eddie Dean. Zuerst mal neue Flüge wecken. Oh! Was ist das gewesen, Mann? Hat er mir etwas angerührt? Wuhu! Oh, du dummer Hund, ey. Darf ich mich bitte noch schön anlegen, bevor er da kommt? Ja, ich weiss, hinten und links und überall sind Zeichen, muss man mal verstecken. Hepp! Ah! Da ist er! Ja gut, jetzt kannst du auf mir raus. Nein, ernsthaft, ist es so einfach auszudrücken. Was ist er jetzt da? Ich habe Leertaste gedrückt, Bastard! Oh fuck! Ja, jetzt hat er einen anderen gepackt! Ah! Oh nein, nicht auf mich Gesicht. Ja, lad nach, lad endlich nach. Bam und du bist kaputt. Ah, die sind uns natürlich voll am Suchen. Okay, ich nehme meine Mörderpistole für. Geh heim, du auch. Warte, lass mich noch chillen, nachladen. Noch mehr, noch mehr. Hey Pierce, wir müssen zurück in die Kleiderladen. Ich brauche neue Kleider. Bleib mal lässig da, ich brauche neue Kleider. Pack die im gerade. Ah. Weg. Ja. Okay. Also, kauft uns erst neue Kleider, während die anderen München da am Umschiessen sind. Drogenhändler? Nein, Mann. Wo war jetzt der andere gewesen, der? Das kleine Schwarze? Ja, kann man das kleine Schwarze. Man hat einen Style. What the fuck, normal, ey. Ah, probieren wir es nochmal. Bordstein. Oh man. Ah komm, gehen wir Manhattan-Style rasch. Einfach, dass ich mal etwas habe. Ich ziehe mir dann die wieder als Alucard an. Es ist jetzt Tarnung, dass sie mich nicht erkennen. Okay. Jetzt. Nein. Nein, will ich doch nicht. Weil eigentlich ins Auto einsteigen, geht das nicht mehr da rein. Scheiße, mein Auto ist futsch, es ist im Laden. Pierce, alles okay bei dir? Okay, wir können gehen im Fall, schau mal. What? Wie hat er jetzt das gemacht? Hast du das gesehen, Alter? Also komm, Pierce, ziehen wir es mal. That big fucker wasn't normal. Yo, you think? I've seen some scary motherfuckers, but the way he was shrugging off bullets? Yep, das war übel gewesen. Der Fettsiech ist krass, Mann. I hear that. Wieso hat die geile Unterlicht? Ah Mann, wir haben schon Platten, hören das. Und nachher mal das Auto wechseln. Jetzt ist der Zeitpunkt da. Stay down! Just like old times! Pierce, fahr eins mit vier Rädchen. Ah, geil. Geil, ich los halt Klassik jetzt. Moment, geschwind. Ich habe gefunden, ich stelle einfach mal die Musik an. Nur die Musik. Hey Caps, da bin ich. Wir haben die falsche Strassenseite abgesperrt, aber es ist okay. Kann jedem mal passieren. Nein. Das Coole ist, wenn man im, das habe ich, glaube, schon mal gezeigt. Wenn man im Versteck ist, bam, alles cool. Er nimmt noch rasch Geiseln, voll geil. Ah, cool. Sind wir wieder da. Cool. See you next time, guys. Peace.